Eleq atas ilim tangoq, ya Allah. Tetun basa-basa nanak sabaru sempurna tetep ya si neneq. Eleq atas bebulu. Galang. Kendeng galang. Bulu. Galang. Bulu. Galang. Bulu. Galang. Bulu. Galang. Bulu. Galang. Bawaq belong, dade bulu. Araq dengan bulu belong kan? Terus bawaq belong, bulu. Bawaqan dade, bulu. Bawaqan poset, betis. Lain-lain doang linangan, betis kira dengan. Mu ande naq bebulu selapuq, mu apa araq? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu ya'ti baghtatan," au kama qal, amma ba'du. Hadratal mukarramin, dani-dani, para alim, para ulama, para asatiz yang dewek tiang hormati dan sama-sama kita takzimi muliakan. Nini, mami, sanak, bije, papuq nine, papuq mame, ariq nine, ariq mame, kakaq nine, kakaq mame, tuaq mame, tuaq nine. Oh, araq tuaq nine. Sai, nggih. Jamaah bini laki kadang jari tiang, inaq amaq papuq baloq tiang, saq sempat terauh hadir yang dewek tiang hormati muliakan. Saq pertame, silaq yat sareng-sareng, yat bareng-bareng bersyukur, dendeq pendaq, dendeq lelah, dendeq bosen. Pelungguh tiang yaq selalu aturin rasa syukur pelungguh tiang eleq Deside Allah Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Sengaq tiang pelungguh sami berembe-rembe keparan diriq siq taq kuat ibadah. Muq merase cukup yen tamaq tebus nikmat Deside Allah Ta'ala ndeqman ie inaq. Mohon maaf, Nabi doang. Satu ketika tetaken teketuan isiq sebinian sekaligus putri beliau Siti Fatimah dan juga istrinya Siti Aisyah. Napi basen beketuan, "Wahai Rasul, wahai Abah, pelungguh kan wah tejamin tame surge siq Deside Allah. Dose saq wah araq, yang akan datang, yang lewat sudah diampuni oleh Allah. Muq kekuat tem ibadah." Napi basen baginda Nabi, Entak saq ibadah niki rase syukur keleq Deside Allah. Maka pelungguh tiang genem gati girang. Napi aran bersyukur. Isiq lisan, isiq ladang. Batuk julu. Ladang lisan, pelungguh tiang, isiq pegawean, isiq waktu, isiq kesempatan. Nggih, karena girang telupaq siq manusia dua nikmat. Nikmatus sihah wal faragh. Nikmat sehat kance kesempatan. Ngirean tu bale, tu leleh buye TV. Padahal ie sehat, padahal ie bedoe sempat, edaq sin repot, edaq sin sibuk, kuning batur lauq. Kurang sehat, Ibu. Ya. Nggih. Laguq sehat-sehat siq tengaji, wah. Adeq kelemaq to poto lauq, Prabu Kute. Allah. Selesai Prabu Kute, jos jok nike timuqn Pengembur. Baruq niki gas magrib leq Batu Nyale. Mangkin leq niki. Agak wah pire kali batuk jelo niki wah. Nikmat sehat kance nikmat sempat saq girang telupaq. Laguq pelungguh tiang syukur talhamdulillah araq tican side-side Allah Ta'ala kesehatan, kesempatan. Bau pulih sama-sama kita menghibur, bertakziah. Masih malam takziah niki, walaupun jarak sebebase sampai telu malam. Laguq sanget tan merase terhibur sahibul musibah. Ayahanda tiang, mamiq tiang, saq tertimpa musibah. Ndeq saq maraq cerite neno jaq ndeq. Sengaq araq sebagian taoq to lauq tebelen mati siq senine, lamun beliau jaq ndeq. Mun nangis, kaye laguq due entan nangis. Setoeq meleng, setoeq nangis. Saq setoeq ndaraq jari seduhan kupi malik. Ndaraq jari penatap pakaian. Mun saq setoeq meleng kecemoh mauq merariq malik. Mun beliau jaq ndeq. Oh ya, kenang ke, Bu. Maka wajib pelungguh tiang sami jaga syukur teniki nggih. Amin ya rabbal alamin. Salawat teriring salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan alam Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Man shalla alayya salatan wahidatan. Sai pun jua dengan niki baca selawat sekali, Allah Ta'ala yang ican tipaq nie selawat 10 kali. Masya Allah. Mau apa lagi 10, 100, 1000, baut baca selawat 1000, insya Allah pelungguh tiang tican syafaat siq Nabi lemaq leq jelo kiamat. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inggih. Baru beliau bebase dane Al Ustaz, beliau wah lama sakit. Nggih, mun ndeq mampu puase karena penyakit, ndeq mampu niki aran. Jarin teganti isiq fidyah, ndeq wajib kada. Keluarga. Nggih, ndeq wajib kada. Kembeq? Karena wah terhitung ndeq naq mampu. Ada pada di dengan toaq inaq, dengan toaq wah rentan, ndeq araq balongan puase. Oh, nggih. Ternyata ndeq mauq puase. Bagaimana untuk menggantikan puasanya? Fidyah, ndeq kada. Sengaq ndeq naq mampu, lemaq dah kada-kada masih ndeq naq mampu. Nggih. Nah, niki. Mauq sakit cerite, wah ngone beliau menderita penyakit. Base Nabi, teperintah sopoq malaikat Allah Ta'ala, "Eh, malaikat," kemanik Neneq, "catet pahalen saq sakit nu. Maraq pahalen saq nyiken sehat. Maraq pahalen saq nyiken gawe amal ibadah waktu saq, jadi sakitnya itu tetap tercatat, Pahale maraq ibadah saq nyingke sehat. Lamun dengan mukmin sakit. Nah, termasuk almarhumah niki saq meninggal dunia, saq tiang pelungguh sami sama-sama kita doakan malam niki, beliau sakit dan beliau orang beriman, beliau orang mukmin dan sakitnya terhitung pahala. Araq sebagian ulama bebase, demen wah bih penyakit niki tebait side-side Allah Ta'ala, nah, ia pun teteteh jok segare. Penyakit-penyakit manusia nu leq segare nu ia jari bongkol, caren pelungguh. Bongkol balok. Oh. Ia leq tepiaq dosa-dosa manusia saq beriman tujiq nyingken sakit. Ayo tecabut dosa dengan sakit. Engkaq mbe meleq, Ibu, sakit bejulu apa mati kes? Hah? Ndeq araq. Ndeq mati menu. Eraq julu. Mele berumbuq bae. Mbe-mbe silaq pokok husnul khatimah. Pokok istiqomah di dalam beribadah, ya, insyaallah solah tata baik. Nggih. Amin ya rabbal. Keluarga yang ditinggalkan, tiang bertakziah dulu sebelum tiang masuk ngasih pengajian. Keluarga saq tebilin, eleq sakit, eleq tujiq. Iman teniki teboyaq side-side Allah Ta'ala. Sengaq pelungguh tiang ndeq cukup kena Allah Ta'ala, "Eh, aku beriman," kendot, ndeq cukup Allah Ta'ala siq uni doang. Tujiq tejuluq, boyaq level. Makanya musibah niki bagian daripada kata cintanya Allah kepada hambanya. Bahasa lain daripada cintanya Allah kepada hambanya, kita dikasih musibah, ujian. Andai nak cara jamak-jamak, muktu nah manak. Ya, pokok lalu pemondok, dakaq-dakaq menangis, bahasa. Bahasa jamak maraq niki. Allah cinta kepada hambanya, Allah cinta kepada makhluknya, sehingga Allah menguji. "Qul in kuntum tuhibbunallah." Lamun pada tetu cinta jok Allah Ta'ala, "Fattabi'uni," turut aku. Sai kena meno? Nabi. Kembeq taq turut Nabi? Karena Nabi cinta kepada Allah. Berembe ruen seorang wali naq laeq. Wali nine. Oh. Araq ndeq wali nine? Sai aran? Inaq bioku nine. Oh, den taon mau paranya inaq bioku. Araq sopoq wali terkenal niki. Selapuq dengan taon, sai ndeq taon di seluruh dunia. Namanya Rabi'atul Adawi. Masya Allah. Niki wali nine, Ibu. Satu ketika temelet siq dengan bajang. Leto telakuq, leto telamar, leto terayu. Apa ni saq bajang niki? Eh, Rabi'atul Adawiyah yang sangat indah. Saq sangat sin solihah. Mbin enges, mbin solihah. No. Nenane lueq enges laguq bulun tototun jowong merenjara. Kinga sengketunah ien Allah. Onyak-onyak bulu. Bareh sampeang bulu. Rabi'atul Adawiyah niki, Bapak Ibu, terayu siq dengan mame, apa ni sama mame ni? Eh, Rabi'atul Adawiyah sesangat cantik jelita solihah. Anuq melet keliq side. Meleng ke merariq kace side, muq tunas, berembe, melem atau ndeq, side paling enges, side paling muq melet, side paling toq angen keni daraq saq laina. Apa ni nuntuk Rabi'atul Adawiyah? Oh, tetu mele leq aku. Kakak, araq saq engesan lebih dari aku. Araq saq solahan dari aku. Araq saq lebih solehah dari aku. Ariq sendiri unin. Tie muri ne taoq nunin. Mun likat tandang kiri embe ndeq naraq, muq ajak ko. Ondeq tetu berangen jok aku ni. Baruq kene menu doang, wah taq cengos sandang muri. Hah? Ajaq ente ne kene cinta ne leq aku, melet leq aku doang. Demek cerita ente naraq lebih solah, lebih solehah, lebih indah, lebih cantik daripada aku. Langsung menoleh ke belakang. Ngengat tiang muri, ajaq ente ne cinta leq aku. Begitu juga hakikatnya. Rabi'atul Adawiyah doang, dia mereka menguji cintanya laki-laki itu. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akan menguji kita, Ibu. Ndeq cukup kene aku beriman, aku cinta jok Allah Ta'ala. Ndot. Teuji tejuluq siq Neneq, tekelas tejuluq. Maka keluarga saq tebilin tetinggal, mamiq tuan, mamiq da, pelungguh sedang diuji, bije saq tebilin pelungguh sedang diuji. Bagaimana kesabaran kita, level iman kita kepada Allah. Mun pelungguh meridho, mun pelungguh sabar, mun pelungguh ikhlas, solah tipaq, insya Allah. Engat selapuq tepasti ndeq teuji araq doang, Ibu. Gempa terjadi, eleq 2000 pire laeq olen terjadi gempa niki, 2019. Balu olas. 2019, 2020, corona. Mangkin malik napi musibah, sampi corona. Ujian, Pak. Dem cukup pade diriq kene beriman, dot. Aku uji mele sampi pade jaet sakit. Demen sakit sampi berembe pade kesabar. Am pade enget ndeq tipaq aku taek jok masjid. Ndeq sepade repot doang siq sampi. Aku uji coba. Manik Allah Ta'ala, ndot, teuji tibe. Tapi di balik semua ujian itu, tandanya Allah sayang kepada hamba-hambanya. Makanya tiang katakan di awal tadi, musibah itu adalah bahasa lain cintanya Allah kepada hambanya. Paham, Ibu? Lueq jalan teuji, naq ndeq mate doang araq ujian. Sehat masih ujian, em. Sugih masih ujian, em. Kepeng saq tekirim meleq Saudi, eleq Malaysia, ujian. Laguq wah mendeq demen tekirimang kepeng 80 juta eleq Saudi. Ustaz, tiang nike dait ujian, Ustaz. Ndeq muah. Berembe ruen ujian. Tiang tekirimang 80 juta. Nike dait ujian tiang niki, ya Allah. Ndeq naraq kene meno, malah selapuq apaqan kindat siq cemohan. Padahal itu ujian. Sakit ujian, sehat ujian, umur ujian, rizki ujian, kepeng ujian, selapuq tiang pelungguh sami diuji oleh Allah. Mut paran diriq demen taq sehat, sehat luntur mun ndeq nike teuji. Nike teuji. Sehat tem senu, apakah enget tem jok Neneq? Laguq lueqan ite teuji sakit ampoq tenget jok ne. Masya Allah, lamun nike sakit jaq to lain berorah. Tepeceq tunggak kempung. Tuh, kenang ketu tuh bawaq tuh. Lain-lain tuh. Tepeceq tunggak kempung, rutat ibu, subhanallah. Siq sakit. Eh, Neneq Kaji. Teboyaq tuh lengkeken. Astagfirullahalazim. Nike sakit, sehat laeq embe lain. Oh, niki taoq sehat. Mudah-mudahan beliau tetap sehat. Searan namanya sehat, mudah-mudahan tetap sehat. Laguq mun beliau jaq mben teuji sehat, lolos senoan silaq paling julun bae belinggih. Anu kenang kamaq niki. Dengan saq sehat, ndeq girang ibadah nu muk singgung kenang. Kedeq pelungguh. Teuji te doang, Ibu. Maka keluarga saq tebilin sabar, pelungguh nggih sabar. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mangkin pelungguh tiang saq kedue tiang sampaikan karena takziah maraq atur tiang saq baruq, watawasau bil haqqi watawasau bis sabri. Adeq pade saling nasehat dalam kebenaran. Terus saling nasehat. Sengaq telu jelo doang ndeq dengah nasehat, khawatir tinaq. Hawa, kembeq ape muq tekhawatirang? Aten tebuntu mati. Munah aten teside, ucapan telengeq, dose. Dose nerake. Ya ampun, basen ulama sufi. Ulama sufi itu, Ibu, hati itu adalah cerminan dari ucapan. Coba ane mun betanguh, muq elip siq kelepuk pengitan, ndeq nini. Mun mele adeq terang ruan awak selapuq seremin, masya Allah. Tidakkah kalian perhatikan Allah menciptakan kalian dalam keadaan sesempurnanya mungkin? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kentok soloh taon tegoloq kiri kanan. Muq anden tul kending taon setoeq. Solat taon tesebuq endah apa-apa te bapak. Aneh. Manusia paling solah entan tecipta siq Allah Taala ketimbang makhluk saq lain. Manusia paling sempurna. Coba sampi berembe ruen. Aneh. Coba bembeq berembe ruen. Coba bareh ibu, pelungguh bareh, bareh. Demem dateng gedeng, buka lawang. Epet kamar, mesaq melagu. Demem mah buka lawang, buka kamar, muq mesaq entu. Muq kace sepeliq eno. Persiq juluq adeq pedas. Muq belondan terus tu. Ndeq no leq seri rurung. Tu dalam kamar. Muq berembe antam tu pedasang diriq minaq. Tangoq diriq. Eleq atas ilim tangoq. Ya Allah. Tetun basa-basa nanak sabaru. Sempurna tetep ya si neneq. Eleq atas bebulu. Galang. Kendeng galang. Bulu. Galang. Bulu. Galang. Bulu. Galang. Bulu. Galang. Bulu. Galang. Bawaq belong, dade bulu. Araq dengan bulu belong kan? Terus bawaq belong, bulu. Bawaqan dade, bulu. Bawaqan poset, betis. Lain-lain doang linangan, betis kira dengan. Muq ande naq bebulu selapuq, muq apa araq? No, tepiaq siq Allah Taala, muq pade-pade syukur, kembeq. Nah, ya pun tiang pelungguh sami saq keduen at pade saling nasehat, menasehati. Adeqn irup ate angen teniki, adeqn tumbuh ate angen teniki, adeqn becahaye ate angen teniki. Amunah ate tesolah, solah unin ucapan subuh. Lampun kah girang ngeraos. Lueq raos, lueq salaq. Ini enggak buruk bucung. Terus sedi toko leq sedi rorong. Liwat dengan bemontor leq jalan raya. Ani. Angkan menu tandang dengan senu. Bareh liwat dengan araq doang niur lantur. Mencerminkan apa ucapan sesugul atin talona. Apa mung tergantung atin temangkin. Mung bersih maraq cermin sabaru, pedas si tengah tedi. Mung bersih atin tadi pedas solah unin ucap. Paham, Ibu? Angkaq mung paham jatuh entah terkena. Lamun kena paham teketuan jawabannya alhamdulillah. Dendeq kena insya Allah. Wah medaran ibu insya Allah. Deni ya ton tekolo. Wah mandi one kelemaq ibu insya Allah. Paham, Ibu? Baning keketuan mele awal kesan nyampeang apu ning kele one. Deh. Wah, araq sekali tok uji jamaah niki. Kan tiang muk ngaji leq bale khusus ngaji dasar-dasar. Perbaiki cara petihe. Mbe unin pacaan Fatihah saq solah, saq bagus. Dasar-dasar. Muq demeng kuah, coba jamaah. Lemaq Jumat muri jamaah, saya akan uji satu per satu. Jamaah akan maju ke depan membaca surah Al-Fatihah. Makan-makan Jumat, muq telu. Melai. Uning kesanu enu, adeq kesanu sebener. Laguq bere-beren telan selapuq ndeqn bani. Nah, niki, Bu. Maka hakikat pelungguh tiang mangkin silaq tebait pelajaran. Nggih. Tebait pelajaran. Sampun tang matur wileq bas, leq monggas. Kuat-kuat inget mati.